number 4, ndime yake number 4 kulekeza ndime number 7. Ndidzawerenga mawu a Mulungu mchichewa cha lero, mwina chikhoza kumasulako pang'ono ndi Chichewa chakale. Verse number 4. Nthawi zonse muzikondwa mwa Ambuye, ndikubwerezanso, muzikondwa. Kufatsa kwanu kuzioneka pamaso pa anthu onse. Ambuye anu ali pafupi. Musade nkhawa ndi kanthu kalikonse, koma pa china chilichonse, mwapemphero ndi chidandaulo pamodzi ndi chiyamiko, perekani zopempha zanu kwa Mulungu. Verse 7. Ndipo mtendere wa Mulungu umene upambana nzeru zonse udzasunga bwino mitima yanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Amen. Haleluya. Tipemphere. Tate, m'dzina la mphamvu la Yesu Khristu, ndikupemphera, Ambuye, chifukwa cha ulemerero wanu ndi mphamvu zanu. Ndikupemphera, Ambuye, chifukwa cha mawu amene tawerenga kale. Mulungu wokhulupirika, Atate wa Ambuye wathu Yesu, mutiyankhule koyamba kuno kumaliza chaka cha 2021 ndi kuyambanso chaka chatsopano. Mulole kuyankhula uku kukhale kotitsegula maso ndi kutipatsa mphamvu. Pamvekanso mawu anu kutsogolo, koma Mulungu sanamira ikhale imene ivomerezani kumwamba mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, chaka cha 2021 tikhoza kuchifotokoza ndi zambiri zotisautsa, komabe Mulungu akhala thandizo. Ameni. Tinadutsamo zambiri zopweteka, tinadutsamo zambiri zotipweteka. Moyo wathu unasautsika muzochuluka, abale ndi abwenzi ochuluka afika potisiya, koma Mulungu akhala thandizo. Lero lino tili ndi moyo m'manja mwa Yesu. Okondedwa, na tili ndi funso pano. Lero lino ndi pa 31, mawa tiziyamba chaka chatsopano. Funso lathu, tipite motani kutsogolo? Mukudziwa, kumapita kwambiri nthawi zonse kuna kuti ali mchaka chino chachumula, ndipanga izi, ndipanga izi, ndipanga izi, koma ndalipikamenana monga mwa Afilipi chapter 4 verse ya 4, akunena kuti nkhawa chotsani, khalani ndi chimwemwe. Amen. Na funso kumati, ndikhale ndi chimwemwe bwanji ndawumva kuti ndakolola manyowani ndapezekanso? Ndikhale ndi chimwemwe bwanji popeza kuti mdima ukuoneka, mvula yokhazikika sinagwe? Ndikhale ndi chimwemwe bwanji kuti zambiri kutheka za mdziko muno zilani zotivuta? Tamvetsera, popeza Yesu adakali pa mpando wake, chimwemwe tikhale nacho. Amen. Muzili kunema Yesu Khristu adakali pa mpando wake wa ulamuliro. Ameni. Ndipo kuti muzikondwera nthawi zonse. Na pamene tikupita kutsogolo, chinthu ichi musunge, kukhala ndi chimwemwe. Amen. Mavuto ena aliwonse amene tikhoza kumakumana nawo kutsogolo, kapena kena kalikonse kotikambira, ngati mtima wanu ukhazike kuti ineyo ndikukhazikitsa moyo wanga monga mwa Afilipi 4 verse 4, ndikhala wachimwemwe. Mukudziwa, kukhala wachimwemwe motere kumakhala ngati misala, kumakhala ngati misala. Ena kukunyoza, "Hey, chimundu enge tibasa." Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse. BP ibweraso. Tamuza kuneba, ukumva zimenezi? Si nkhani yongopanga declare ayi, ndi nkhani ya chikhazikitso. Ndinafunika ndikhale ndi chimwemwe ineyo popeza wondilenga adaona kale zilibwino, popeza wondilenga amenya nkhondo zanga, popeza wondilenga sadzandisiya. Ndili ndi chifukwa chokhala ndi chimwemwe. Dzana ndimachoka ku Lilongwe, ndiye ndimapita kwathu kumaloko. Wina anangoiona njinga yake pamsewu. Na zachitika kuti galimoto imene atsogola inadzawomba njinga yake palasa ndikuidula pakati, ndiyeno mbali ina inakapita ku galimoto imene ndinakwera ndikubola sampo oil ndikumatayika pa chipululu koopsa. Ndene ndikuyenera muchidziwa. Naluwa mgalimoto mwana kuseka kwambiri, kwende kwambiri, kuseka kwambiri abino satana mwana makezi ndendizilira pachisi. Mukudziwa chifukwa chakuti anthufe timapemphera ndikumakhala ndi mafasting, koma mtima wathu wosakhazikika mwa chimwemwe cha Mbuye. Ndiyerekeza akamukupota ine mayenepipeleni akubwera nyerekezi ndi zake, iwe kwenda limwewe kuti uwona ngati mkatani ali mwene ndi wamkulu kuposa amene ali mzimu. Amen. Tinafuna tilowe muchakachi ndi challenge. Yesu ndi wamoyo. Amen. Mukudziwa pamene Paulo amene kuti muzikondwera nthawi zonse, amakhala akudziwa kuti amene satifunira zabwino kudziko kuno ndi anthu ambiri amene ena ndikulomba pano adakalikale mkaundu kukonzekera titanaye bwanji amene ukachakachimenechi uzinikuneko sidandaula, tili ndi Mulungu wamphamvu. Amen. Ndikukuuza izitu, ndikuthandizani ngati mmangolira zili zonse pa status chitherero. Nkhani imene tidzigawana ndi anthu perekere nkhani yachipambano. Amen. Funo la ife anthu opemphera ndi ili timagawana kwambiri mavuto osati zimene Ambuye watichitira, popeza timagawana kuti pamene Mulungu watimene ukoma tikatayakwa kusuyangeni matama iyayi. Timagawana zimene zimagerekeza azipya mtima. Yesu wathu ndi wamoyo, Yesu wathu ndi wopambana amene apatsa chimwemwe moyo wathu. Haleluya. Sindinabwera kulonjezani zonse zomwe iya, koma ndikulonjezani kuti mukakhala ndi khoma kupambana bwino. Mdierekezi amagwiritsa ntchito kukhumudwa kwathu, mdierekezi amagwiritsa ntchito kuzingwa kwathu kuti atipweteke. Si nthawi yokwera BP, ndi nthawi yokwera galimoto mdzina la Yesu. Haleluya. Zifukwa tili nazo okondedwa zokhala ndi chimwemwe pakudziwa kuti wotipulumutsa alipo. Amen. Nena Baibulo lina kuti musade nkhawa pakene kalikonse, koma tundi pemphero, pembedzero, chiyamiko, zimene mtima wanu umafuna zidziwike kwa Mulungu. Ndi nthawi yomutenga Mulungu face to face. Ambuye, mukunena mawu, ndisachite mantha, zofuna zanga zidziwike kwa inu. Ndikufuna ntchito, kukamba naye Mulungu maso ndi maso. Ine ndikufuna ndikwatire, ndanena maambuye, ndikufuna ndikwatire, ndikufuna mkazi. Ase ambuye, mudziwa nokha. Iyayi, chofuna changa kasomwe chidziwike. Ambuye, akuninyoza wathu, thandizeni. Ambuye, ndabwera ndizopinda, mtima wanga ukuwawa, mukandisiya ndiphuma ngozi. Ndabwera munthu une, thandizeni Mulungu. Muzikhala ndi chilungamo cha Ambuye, malemba kuti zidziwike. Amen. Kodi mawu akuti zidziwikewa kunena kuti mufuna chinthu kulakwa ngati mukudziwa chimene chimatipangitsa anthu kukhala ndi nkhawa kwambiri ndifunena kuti sitimatenga zofuna zathu ndikumpatana kodzi Ambuye. Munafunika lero kuyamba kwa chaka ichi, kalikonse mukafuna inu munthu wangu, ine ndiwo munofunsa funso ili andimvetsana. Malemba akuti ngati mukhulupirira Yesu, pemphani kena kalikonse kwa Mbuye ndipo kadzapatsidwa kwa inu. Munafuna anema ndi mawu amenewo, inu mapempha chani wa Mulunguyo? Mapempha chani? Mapempha chani? Mapempha chani? Afusa, mapempha chani kwa Mulungu? Mapempha chani? Haleluya. Chimene ndikufuna kupeza ndi abale wanga, sindikufuna mukhale anthu okhumudwa mchakachi. Amen. Mawu amenewa timakapanda mayi nthawi ino nena kuti ino zichitika mkati mwa ndima zina zimene amene ayankhula monga mwakucheza. Sizingatheke ukondedwa kupita kutsogolo ndi chimwemwe pamene kumbuyo kudakali zowonongeka. No, munafunika mutsimikizike mtima kunena kuti izi zakhala zikundipingazi, lero ndadziwa chimwemwe changa chipezeka mwa Ambuye ndi kudzipereka kwa Ambuye. Muleke kukangana ndi Ambuye, mpatseni mtima wanu Mulungu. Haleluya. Muuzeni neba, mpatse mtima wako Mulungu, pereka mtima wako kwa Mulungu, chipambano chilipo. Ameni. Chimene chitsogole ndi mtima wanu kumpatsa Mbuye. Ambuye, tengani moyo wanga, ndilibenso nthawi ine yomangalikana nanu, moyo kumverani, popeza moyo wanga ukhala kukulu kuti patsopano ndakupatsa, tengani, chifukwa ndikufuna kukhala wachimwemwe mtima wanga. Now ukakhala kuti unatenga mtima wako ndikumpatsa Mbuye, umakhala pa ease, ukudziwa kuti Mulungu akuchita. Ukakhala mtima wako ndikumpatsa Mbuye, ngakhale mabingu akhoza kutuluka moyo wako, umakumbukira kuti ndiye mweyi amene ampatsa moyo wanga, amene amayankhula ndi mphepo ndi nyanja ndipo zimakhala chete. Amen. Ndibwereze kunena, zuma ndiwawa kuti Satanayo akafuna kutishuta akumatishuta monga angachitire. Okondedwa, zimandipweteka kuti ambiri amakhala ndi chimwemwe ndi anthu amene Yesu samudziwa. Zimandipweteka kuti mapemphero amene timakonda kupemphera kwa Ambuye ndi okhaokhawo olira, "Why me, Lord? Why, why, why me?" Mapemphero odziwa kuti Yehova zikomo yawe ali kuti ndithawinso kuti moyo yathu ikhoza kukondwera mwa Ambuye. Amen, haleluya. Idzifikapo nthawi yonena kuti, "Ambuye, ndisala tulo kungokulemekezani chifukwa cha zabwino zimene mwatichitira. Ambuye, ndikusiya zakudya zonsezi kubwera pamaso pano chifukwa cha zokoma zimene mwatichitira. Mukanapanda thandizo lathu, Ambuye, sibwezafika pano." Amen. Chimwemwe tili nacho mwa Ambuye. Musade nkhawa mchakachi. Ngati mavuto angapezeke, aloleni abwere, tili ndi Yesu. Malemba akuti palibe chida chosutula inu chimene chidzapindula, chifukwa ndinu mwana wa Ambuye. Mukudziwa chani? Nthawi zambiri anthu fe chimene chimatikutira kwambiri ndi nkhawa ndi mantha pakusakhulupirira ndi kudziwa za Ambuye. Tamvetsani, akuti kufatsa kwanu kudziwike pamaso pa anthu onse. Ndipo pemphani kena kalikonse kadza inuyo, mukampatsa Ambuye kena kalikonse kadzachitika. Ndipo komalizira pa verse number 7 pandipira mtima, ndipo mtendere oposa chidziwitso chonse udzakupezani. Ukudziwa chani, abale wanga? Ena anthu ali ndi ndalama zambiri koma mtendere alibe. Chipinda chawo ngati afukiramu ndi bedi lawo ngati firitani, amangoyasama, mtendere alibe. Koma Mulungu akufuna moyo wanu ukhandikati woti ndi mtendere. Ena ali pamanja bwino kwambiri zedi, koma thupi lawo lokakamira kumafupa, mtendere alibe. Mvetsani, tulani nkhawa zanu kwa Mbuye, khala ndi chimwemwe. Amen. Mupange chiganizo kuti ine moyo uwu zina ndizitenga, zina sintenga, chifukwa ndikufuna mtima wanga ukhalebe ndi chimwemwe mwa Mbuye. Ngati awa akhoza kunyozani, awa ndikukunyozani, koma chimwemwe cha Mbuye chindikwanira. Si nthawi yomangolira zilizonse, msozi wanu uzituluka pakaone ayi boyfriend wapita ndi Ambuye. Achimwenewa mudandipatsa kudakhala munanga koma akuchita njomba. Pemphero langa ndili, ngati mukutsimikizika mtima kuti mkulu wake ndi ameneyi uja wandihang'ira, patseni abwerebwere, ndimufuna mwini wake. Ngati mukuvomereza kuti munthu ameneyi mchilombo mbali naye, lolani apite, mpatseni wina wabwino kulire naye. Ngati pali china chokufutani ntchito, nena na Ambuye Yesu, ndikufuna ntchito, ndine mwana wanu, ndatonzedwa ndi anthu ambiri ku Malawi, ntchito ikufuta, koma ineyo chisomo patseni. Ndikhala bwanji ndi chimwemwe ndililova chotere? Chokhumba cha mtima wanga chitsiku masopano. Matenda apezeka, muuze na Mbuye, "Mbuye, matenda awo muche nawo ndinu, iniyo ndiye mwini kuchiritsa. Sindingakhale ndi chimwemwe pakatikati pa matenda. Titchuka bwanji ndife ana anu tili ndi zotere? Tithandizeni." Amen. Ukamapita ku program ya mchakachi, udzipita chikwanekwane ndikuyankhula ndi Mulungu amene akufuna ike mtima wanga chimwemwe. Ndikubwera mani, tidapemphera ndi ena apolisi, timapempha za promotion. Ndikubwera ndimitsa tuna mapromo akunena kuti abusa mafuna chitire umboni, mukapemphera ndi ife za promotion, muli ndi amayi ambiri, ine andikweza moti ndine bwana. Mwaimva kani? Zikamachitika munomu zimakhala ngati zochepa, koma makutu a Mulungu amamva, ndipo Mulungu akamva zimatani kodi? Nthawi zonse mukagwada pansi ndikunena kuti, "Ambuye, thandizeni," muzidziwa kuti Ambuye wothandizayo watani kodi? Wa munthu amene anali ku polisi, anali pansi pa udindo, lero lino na bwana, chifukwa cha pemphero lopemphera pa mvula, pa matope. Kuti mundimva ngati mene Mulungu amatani kodi? Amamva. Tili ndi chifukwa chokhala ndi chimwemwe mu mtima mwathu. Tili ndi Mulungu amene amamva tikagwada pansi. "Yehova, ndikupemphera mdzina la Yesu, ndine mwana wanu, ndakupatsani moyo wanga." Kumwamba kumamva ndipo Mulungu amachita. Okondedwa, ifeyo ndife asilikali ankhondo opsa amene tikhoza kuyima ndi kusintha dziko ndi kukhala ndi zokoma. Malemba akuti zokoma ndi zakuyanja zidzakutsatana. Funso langa, mudya nawo zokomazo kapena mmangonena? Mfane neba, mudyako zokoma? Tafunsani neba, udyako zokoma? Ukhoza mandiyanga abusa, tidye bwanji zokoma mnthawi ya korona? Mwana wa Mbuye sayendera zimene dziko likuyendera. Malemba akuti mayenda ndi chikhulupiriro, osati zimene kuziona. Amen. Ndikuyankhulasi zikupatsire chimwemwe. Sitimatumikira kubwera kuno kuti tasowa chochita, ayi. Timatumikira kuti tikumudziwa amene laluli tikumtumikira. Vuto la mtundu wina uliwonse libwere pa Ambuye, pakudziwa kuti ivutoli sindikulifuna popeza liyamwa chimwemwe changa. That's why ndikuika block ku vuto la mtundu wina uliwonse. Sindilandira izo. Chifukwa chani? Ziyamwa chimwemwe changa. Ndimalize motere: si nthawi yomangotengera kalikonse kuyika mu mtima mwanu, ayi. Amene sankhani zoyika muchani kodi? Mumtima. Sungani mavumbulutso, osati mangawa. Ameni. Muneneva, sunga mavumbulutso, osati mangawa. Ameni. Kutsimikizika pamaso pa Mbuye kukupangitsa chimwemwe. Zimafika zina zovuta kwambiri, koma timayenda ndi mtima wakudziwa kuti Ambuye akuchita nafe. Aleluya. Akamakupempherera, kuti ineyo pemphero limeneli likubweretsa madalitso achimwemwe pa moyo wanga, ndilibenso nkhawa ayi. Maso anu musayike pavuto, maso anu ikani pa Yesu amene ndi yankho. Osamangolira zilizonse, gwirani Yesu molimbika. Momwe muno mnyumba ino muli mayankho awena. Papa ndikumaliza gawo limeneli, popeza ndichita mwachidwa, ndibweranso. Ndimafuna ndingopemphera kuti mu usiku wa lero chiyambi cha moyo wa chimwemwe chiyambike pa moyo wanu. Haleluya! Kuli moyo wa chimwemwe, kuli moyo wa maumboni, kuli moyo wina. Sizomangolira ayi. Tidziyima kumalo, "Ambuye, ndamuona akukhala thandizo pa moyo wanga." Sizoti akuti ayi, koma zachilenda kodi moyo wanu. Ngati mungathoyimira, tayimirira, abale wanga. Amen. Amene takweza manja kumwamba, takweza manja kumwamba. Tufani kupempherera tikakati maike. Tufani kupempherani chiyambi cha moyo wa chimwemwe. Usiku wa lero ukhale usiku wa chiyambi cha moyo wachani kodi? Wa chimwemwe. Mauthenga ena osamala bwere pano akhale otengera ife ku chiyambi cha moyo wa chimwemwe. Tufani kupempherani Yes, ma. kuti usiku wa lero, pamene kuyamba chaka chatsopano, akhale chaka cha moyo wa chimwemwe. Yes, ma. Tipemphere. Tate, mudzina la mphamvu la Yesu Khristu, tikupemphera kulengeza moyo wa chimwemwe. Tikulengeza moyo wa chimwemwe. Dzina la Yesu Kristo moyo tapemphera, amen. Aliyense manja, manja. Haleluya. Chiyambi mawu amenewa, sungani male wanga chitsime kutsogolo, moyo wokonzeka, moyo ukasinthika, life restoration ikachitika imapereka chimwemwe mu mtima amene timakhala wokondwera pamaso pa Mulungu. Musayang'ane pa vuto lililonse, yang'anani pa Yesu opereka chimwemwe. Amene si nthawi yomadandaula, si nthawi yakudziwa Yesu wanga amatha. Haleluya, haleluya. Lero ufane pange practice ya moyo wa chimwemwe. Ameni. Wa moyo wa chimwemwe amavinira mbuya, amakondwera. Adana kupeza afine.